Nyang geupeugah keu Nabi nyang paleng toe Allah, Nabi ilée. Keu Nabi awai. Nyang paleng toe Allah lom, leubeh toe lom Nabi Muhammad. Keu Nabi Muhammad nyang paleng geusayang. Tapi nyoe nyang geuwasiet. Ya. Keu Nabi Muhammad nyang paleng geucinta lé Allah, nyoe nyang geuwasiet. Peue teuma nyang geuwasiet? Bék tuwoe-tuwoe ibadat. Bék tuwoe-tuwoe taat keu Allah. Bék tuwoe-tuwoe takwa keu Allah. Ya, berarti nyan membuktikan hana laén. Ha? Hana laén nyang leubeh penting lam udeb tanyoe. Ya. Hana laén, hana laén nyang leubeh seulamat tanyoe. Biet tapeubuet nyang laén, biet binasa teuh. Ha? Biet tapeubuet nyang laén, biet seungsara teuh. Hai Allah ka geupeugah nyoe. Soe nyang leubeh teupeue geutanyoe? Geutanyoe meutapeugah taroe teuh. Maksudnya hana gata tusoe teuh soe droe teuh. Hana gata tusoe soe droe teuh. Hana gata teupeue peue teuma nyang meusti tapeubuet lé keudroe teuh. Hana tateupeue lom peue teuma nyang akan teujadi keu geutanyoe. Ha. Tapi Allah geutusoe geutanyoe. Allah geupeugét lom geutanyoe. Allah geuteupeue peue teuma nyang meusti seulamat geutanyoe. Ha. Jadi makanya nyan keuh nyang peusan Allah geutanyoe. Ha. Meunyoe seandai jih na laén nyang leubeh peunteng lam udeb, ha, na laén nyang leubeh beumanfaat, na laén nyang leubeh le pahala, na laén nyang bisa seulamat tanyoe, ha, sungguh geupeurintah nyang laén nyan lé Allah. Sungguh lé geupeurintah nyang laén geupeugah lom bak ureuëng-ureuëng nyang toe ngon Allah. Ha. Ha? Tapi Allah hana saboh sagai, takwa. Ha, nyang nyan, nyan berarti nyang geuyue, nyan nyang penting.